Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle USB loader yani tablete mouse bağlamak için kablo aldığım kutu açılımı yapacağım. Şimdi açayım geliyorum. Şöyle açalım. Oradan duraklatamayız çünkü açmayınca şey yapıyoruz. Ben kamerayı tutuyorum. Merak etmeyin. Açması biraz zor. Arkadaşlar bu arada atmakta dikkatli olun, çizilebilir falan. Bunu şimdi takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar babamın telefonundan çektiğim için duraklatamıyoruz videoyu. Öyle şey değil bu. Takma yeri nerede ya? Dur kamera şey olsun. Taktık arkadaşlar. Şimdi bunu da takacağız. Lazım oldu mu? USB hard drive light. Olmadı mı? Oldu mu? Dur, takamadık ya. Kamerayı taktık. Arkadaşlar şimdi ise mouse'um nerede? Mouse'umu buluyorum. Mouse'um burada. Ama niye dokunmatik yüzey çalışmıyor? Şimdi bunu nasıl ayarlayacağız? Mesela ayarlardadır herhalde. Bir dakika ayarlara gireyim. Ayarlar. Bir dakika. Tutuyorum ben kamerayı. Bir şey lazım. Bunu aldım arkadaşlar. İlk önce klavye lazım tabii ki. Bunu alıyorsunuz. Klavyeyi şöyle göstereyim size. Bunu yeni almadım ama bunu hepsi buradan aldım. Şöyle koyalım. Koyduktan sonra arkadaşlar ise şimdi o mouse'u nasıl şimdi hareket edecek? Klavyeyi ekleyeceksin. Klavyeyi ekleyeceğim. Doğru, babam doğru söylüyor. Şimdi arkadaşlar ise ayarlara gidelim. Buradan nereye basacaktım? Bluetooth herhalde. Bluetooth açık değil arkadaşlar. Bir dakika. Bluetooth'um açık. Bir daha mı bir daha açıyorum. Kullanıcı cihaz keyboard. Çıktıktan sonra ne oluyor? Daha cihazı açmadık ki. Acaba nasıl? Orta açmamışız mı? Bir dakika. Pilleri şey yapmış ya. Şimdi pilini takıyoruz. Uzun bir video olabilir bu arada. Arkadaşlar pilleri eskimiş olabilir herhangi video klavyende. Gördüğünüz gibi burada bir yerde atma tuşları da olması lazım. Yeni pillerimizi de göstereyim. Gördüğünüz gibi tabletim burada hemen yanımda. Şimdi açtık, bağlandı arkadaşlar. Buraya tamamlandı diyoruz. Oldu. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın nasıl kapatacağız ya. Buradan kapatıyoruz. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.